Bakulekele suwe. Musambu chintu mfita. Mama ele. Mwana wa mamu. Chintu chenzeka. Tatu digenge. Kemaiwa tatwa, kemaiwa mamwanyo. Chiba jakulanga jakuya kwe. Papa wanyeyo. Fona taraga bitatu nyim. Ya untambua. Kuna kungwa benda kakwena bukwetu. Mukalenga kaseki. Nganyi wambila mwana wa mukalenga. Mwana fumu kimu ya manyingi jito. Shabika lunda. Chintu vita mwamba. Chintu vita mwamba mama. Waba mutala nikenga nja kuimba bindanda. Kalunda wabena manda. Uroma nyima mwadwa nyamakai. Alewa tambala. Shabana yo. Tata nikenga Maria Paula. Mukwalo nshambulu kangu. Mianda misanga na miamba. Ngani wamile shefu mukalenga abantu. Bana baisaka chilambu balabanga tamoyo wanye. Mwabana wa mamu. Mwabana wa mamu. Wapasami. Uri wamene kabuma bomba mchana. Ngani wamile tatu. Ukaji balala kasaye kapa. Nyana kabemi shelu bele moyo wanye. Papaseke kabwa. Mwana wabenda walukusi. Anda shika. Nyanenda tsenero anyi jitumba. Wabanze ngobatama jila munye bantu bobas. Atsenero jitumba. Mwabana wa mamu Maria Paula. Mamwe. Mwabana wa mamu Davi mutombu mbata. Tungwetu chintu mianda misanga na miamba. Katanga benda kakena buketi. Pastor tete antonda muchwe meme nyaya kubakwangusi. Kuimba kuimba jobe mwantanda mwena kayemba. Mwena kayemba wakwantanda kunyombu. Nyanenda nyari kwa mwaka tumbe. Ka Chikito tungwalu kai. Waba mugenji ni kaya nganja wakimba bintanda. Tatu wanje. Yakuta uyo wanyi wa mukatawu. Dorisanyi moyo wanyi. Wamujoba la mwaka be mata wanje. Chobuleza maya mutayi ni ngandu muge. Dorisanyi moyo wanyi. Kuya batata waba yoba. Tuchilamba kala kwenu babinje mbaba kaba nema. Mugwa bishi mwena kabuya. Itabaku ni umulunda bumwane. Chintu vita wamba mamu. Misha etu mbolugai. Bana lino nubele moyi mukwa. Maserte techifila. Kawa bengi Chikito mwena mananga. Jona production. Waba mutala nikenga nja kuimba bindanas. Wimbila mugeto wimbila mulwalwe. Chikito bamba ni mwana wa muntu kangambi. Nimutu asabu kumanda bya mananga bimudalas. Bayayi bilonda dishimba chakwelo monshimus. Papa wani. Mama wanye. Tatenda wa mulaja kapumba pumba mchana. Kaji wa milali bero mugenji wa tatu. Wanyembwa. Wanyembwa nyi wa chuwabos. Wabajila mudi mabasha bechilongo. Salamudi manyamu asa mugaten. Papa wanye. Papa wanye. Katina musuku. Mukala wetu chitu vita mugenji wa mamu. Wasinda. Albero nyi wanyembwa lati ya Kwetu. Udi wa mani kapumba pumba mchana. Yanda bisanga na myambe. Wimbila wayi mwana wanye kalibya gatenda. Kajanga ndo wako itaka wampinda. Waba nono mala matata cho. Malale migalanga wakwelele bengi. Sarafimo. Lila munyi bantu bubos. Mwabana wa mamus. Mwabana wa mamu. Kayanda batowa. Chubaba ngingele mwanyo abantu bufa. Uruwame kunungu wabendeka kwena mkwetu. Katanga mulaba bachomba. Ikala bwadi kenga ngashebe na mwanyanyi. Ngaji wabile jitalo kwa mgenjo aganda. Genjo mukala. Kalo njwanyi wakalondo moyo. Yako kashilanyi wa mchindu. Wa mchindu ndo mwabandu wansende. Faya! Dubula faba ya muleka nivele moyo wazi. Mwabana wa mamus. Mwabana wa mamus. Waba mgenji njile munyemba tubuvas. Mwimila yeye. Chintu vita mwa. Akisoro jitumbwa ni moyo webus.
Kalamba ya kwantomba ni kubena nyanda Actionnaire ni senjile munyi bantu bumbas Actionnaire jitumba manyanda nyo abalengelas Jitumba wanyi tlala nye kyanga edas Papa wanyi Walu kuima wanyi meme Chikito abaga nyamani mwambu imase Ningala maja nyamagayi Chidu vita mwambu ama Wakingi wa mukala lela Yana mulala ni moya baba chilembe Detu bana ba Chikito wa mutanda Baya mami bilonda Chikito tita wa kumbunga kwa chikala chibang Waba mutala muchima wa jinga kwetu Baya mami chana mulala ni moya baba Chikito wa mutanda Papa ja mwela moya mugwabo Mutabu wando mbela tatu Mugwaganda wa kumasanga Mugwaganda wa kumasanga Wa kumasanga kwa mugenjanze Mwana wabu kwa tukwinyiga ngoyi Miana wadeka alebu bagwanga Ana chinzale muchima wajinga kwetu Imbila kalombo abaga tamatunga kutwatu Jani mulala ni moya baba chilembya Zanda ya kabo Ulona malo eku mwana magwa butatu Chikito wa mutanda Miana wakata singe wile kubajanyi Musafa solo chena kupa moyi tatu Tatu mugwaga sasu chilabwe Rogu mwana waku tumata waku ndungu Mwana waku bene tufalele Miana wachambala watumba ngele nguba yanyi Chiyaya kunaye Tumba foselela Wimbila yeye Chana mulala ni moye munda tatu Mwande wanyeye Chifafa ndi baka bulunda kabutu wafu Kujila kwa mukala mwana wabenda nganda nshikani Mwana wabenda wakaba musembasi Wakaba musemba ninda ye Yanda wani wande kama imugwa Hele kujila Iba jakulenga jakuimba ngama tatu Mwambui wanye Chibwa kupa mwayi mwakanda wabachitenga wani Mwakanda wabachitenga Yashana ajiga ngajakuimba ngama tatu Ngalala wetu jina ngajamoye kuimba Ngalala wetu lawa kuila moye wani Lawa kuila moye tatu Jina ngajamu kashini mwena kwenu Mkaji mwimba tuwala lalisa la kulimansa kwenu Chatwani muchima ngambula kashiya kwenu Mwande wanjele Batu wakabanga nabu malo wanjimba mkatanga Bako bakabena ni moye mkatanga Kabanga wa mwambu ibilonda wakagomba kubashani Na shaka bisa wachale Wanda ganyeyo Waba kajimani yo Jiga nganja kuimba kama mawanyo Jinanga ngujile Papa sikile Hey mwimbile Kulamba bagenda batunga bwendenda Wena mwajinjila imwanjo wa mkwini Walutamba boya waya wandombela byanyu Wakalonshe Wadubule faya muye mwabagayi Yakumugwanda bwabajila chingu ayampanya Nyana Chikito wa mutanda muntu ngabigila walwa Walupiji bana RDC logo wakuchina Natendo amulasha nyikalonshi moyi weba Waluji lidere wakufunda wajimba lidu Gainu angata moyo wani Sara solo untu ngabigila walwe Yakuntita mwena mwaji wa mukasenga Nyana echopi mandu ansemelo amajondo antamba Chena mulala ni kuimba kwani Wabajila muye mwabagayi Mwakalonshi wanyu untu ngabigila walwa Mamwendo abana mwimba mutamba bakwabu Nyana Chikito wa mutanda muye mwabagayi Kulungu abenda kakwena bukwetu Oyi washini bakwanga bamwela yu
boy muko kalenga manda ka dilesho ba yamire chinongo suza kani kwa kunyomo nyana ba vika chibala sanso wa Kwetu wabitanye ngilo mwenyimba nzibumba mwaba na wa mamus mwaba na wa mamu kayande Sona muchimba maniksa wai waba bebe jeru Engineer Dorisa, fiche la bito abiki. Dona kale ni kubasala. Chintu chimpa chintu NVITA. Uchini muluma, uchini magashi. Wimila ya ya, magalala. Nini. Chibala ya, papa wa. Nini mashiki, chango ugoloshi. Kamula langagesi, fani mashiki. Darisanda kajai, fani mashiki. Chango ugoloshi, kamula langagesi. Palo ugoloshi. Kasona, efisa wetu. Chichi, chilanda wai, chitoli choma yawe, sandala, kayira mwana wimba, tubulu ji, fundulu la mai, iska, kagawe, tubulu, obula saula mamai, tubulu, Erika matumba milonda, usapa soda, Jona michi kabanga, tutula, tubulu. Parabarabus, chopicho, bukalenga manda kajilesh. Wundula mai, chup, akiki mai, chubalo mai, tumba, kajangandu, fose wa mukala, kalabi ilunga wa chibola. Mugendu wa mukala, sanga moko leader social Chikito mutanda. Wana mama eme, wofika mukanya, wabita, tuatibala isho kumbagwali. Engineer Dorisa, Pita muluma wetu. Tito murishiba waba Chikito wa mutanda waba kanyimani mutanda. Warabana bas, kiki. Aga, tudusha. Aisha, bibisha. Ukalenga kadileshi sona muchimba. Ukalenga sona. Manite, sanite, maestro, wanyemwa. Nyanenda wa papa Sami. Chitoli chamba yawe. Abana bakuchoka. Tuwayi tuwalesha mashai. Papa Sikle. Tatuai. Wakadima. Baba. Sikila mamai. Wow. Kitiki. Katulu. Kumutu. Awela mchalo. Alesha katulu kashikito. Misheka beya. Muchi wa mangea. Bana lino. Shefu ni moya. Bana Isake Tiswa Kachilombo. President Gamba. Wanabana abus. General. Wanyemwa. Tubalesha mashai. Double.